Lé geutanyoe uroe nyoe seuréng tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad ka nyan. Lôn umat Nabi, lôn umat Nabi. Umat Nabi Muhammad nyoe teungku na ciri-ciri lam Al-Qur'an. Bék ban ka takhanduri mulod ka umat Nabi. Bék ka tameuseudeukah ka umat Nabi. Umat Nabi na ciri-ciri. Ciri-ciri umat Nabi nyang pertama nyang neupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, nyang pertama, asyidda'u 'alal kuffar, benci dan tegas terhadap orang-orang kafir. Andai kata na ureuëng tanyong, "Teungku, kiban cara tategas ngon ureuëng kafé, seudangkan kafé hana lam nanggroe geutanyoe, kafé hana lam gampông geutanyoe?" Memang, kafé hana lam nanggroe geutanyoe, kafé hana lam gampông geutanyoe, tapi program kafé ka ipeubuet lé muda-mudi geuta. Di antara program-program kafé adalah yaitu game chip online. Nyan game chip online mak meutuwah ata Cina Singapura. Yang namanya judi menjanjikan kemenangan. Malam nyoe tateumaroh ipeumeunang geutanyoe sijuta, malam singoh icok pulang lé apék paléh nyan. Lakoe droe na geumeu'en judi mak i rumoh? Teuh geumeu'en HP na geumat meunoe? Meunoe ya, berarti mantong warah. Yang kedua, ciri-ciri umat Nabi Muhammad yaitu udeb lam donya beuna seumayang merupakan salah saboh ciri umat Nabi Muhammad. Umi, di keutika Rasulullah geuneuk woe bak Allah, bak watée nyan geuwasiet bak Siti Fatimah, "Neuk, tatikui siat neuk, nyawöng Nabi ka trok bak dada. Tatikui siat neuk." Peue geuwasiet lé Rasulullah? "As-salah, as-salah, as-salah." Seumayang, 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 hai Fatimah. Pakon seumayang nyang geuwasiet lé Nabi bak Siti Fatimah? Peue Fatimah hana geuseumayang? Na geuseumayang. Nyang bahwasanya geunak peugah betapa pentingnya salat. Ibadah-ibadah nyang laén geuteurimong lé Rasulullah melalui perantara malaikat Jibril, tapi ibadah seumayang Rasulullah sendiri nyang jak cok keudeh u langét nyang keutujôh. Jadi dalam hadis nyang laén, salah saboh perbedaan geutanyoe umat Nabi Muhammad deungon ureuëng munafék, wab gara-gara na seumayang ngon hana seumayang. Na seumayang berarti Islam, hana seumayang berarti munafék. Geutuléh lam kitab Irsyadul Ibad, 15 boh bala nyang geujok lé Allah keu ureuëng nyang keubah seumayang. Nam boh bala di keutika masa udeb, lhée boh bala di keutika keuneuk maté, lhée boh bala di alam barzakh, lhée boh bala teuk di keutika bangkét di blang padang mahsyar. Saboh bala nyang geubi lé Allah keu ureuëng nyang keubah seumayang di keutika maté, tanyoe geupeumaté lé Allah lam keuadaan deuk, lam keuadaan grah. Dubna grah di keutika maté, hai mak. Andai kata patôt tapeujieb ié ban saboh donya keu ureuëng nyang teungoh alami sakratul maut, sunggoh han puléh brat that-that grah geutanyoe di keutika maté. Nyang keujeuet geutuléh lam kitab Daqaiqul Akhbar, di keutika sidroe ureuëng mukmin meungalami sakratul maut, maka bak watée nyan trok syaitan. Trok syaitan iba ié saboh glah. Igrok-grok, igrok-grok ikeue geutanyoe. Itanyoe bak watée nyan mak posisi lam keuadaan grah deuk. Ikheun lé syaitan, "Wahai hamba Allah, katakan Isa itu anak Allah, katakan Muhammad itu anak Allah." Barô ibi ié nyan. Sangkira hana iman, roh takheun Isa aneuëk Allah. Nyang keujeuet udeb lam donya hai mak bék sagai-sagai takeubah seuma. Nyang keulhée, ciri-ciri tanda-tanda umat Nabi Muhammad, ruhama'u bainahum, saléng gaséh sayang sesama, na tom neumeupaké-paké mak? Meuklak? Meuyeuh na? La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Han akan tamong syurga bagi ureuëng-ureuëng nyang peuputôh-putôh taloe silaturah. Leubeh-leubeh lom uroe nyoe adoe ngon aduen. Hana guna uroe nyoe ureuëng syiek lôn, tapeugét acara khanduri, tameuseudeukah, meunyoe mantong tameuyeueh-meuyeueh ngon-ngon di sampéng rumoh. Tanyoe taudeb lam gampông Teungku han geubi meutabiat ngon tabiat asèe. Kiban tabiat asèe? Asèe óh watèe lahé bak ma, sineuk, dua neuk, lhèe neuk ka nyoe. Teubuet aneuk asèe neukalon, dimeu'en-meu'en, dimeucèn-cèn, dimeugrob-grob sabe keudroe-droe. Tapi tatkala aneuk asèe nyoe ka rayeuk, icok lé po asèe, iba keudeh lam glé. Deuh ikalon sikrek tuleueng bui, nyan imeurupah-rupah rab meubèe-bèe maté. Hana teuingat jameun saboh teumpat éh, saboh meugrob-grob. Nyang keujeuet, tanyoe taudeb lam gampông han geubi meutabiat ngon tabiat asèe. Nyoe kheueh di antara ciri-ciri umat Nabi Muhammad. Umi, na cinta neuh keu Nabi, Mak? Cinta. Pertanyaan kedua, soe cinta neuh keu Nabi ngon keu suami neuh? Ladôm na ureueng inong lam kawan, teuh tatanyong meunan di teungku nyang kon-kon geutanyong. Nyan meunyoe tapeugah cinta keu Nabi, tawoe u rumoh sateuk pré geutampa. Hai mak, cinta keu Nabi ka pasti Nabi Muhammad geuba tanyoe keudeh lam syur-, tapi meunyoe cinta neuh keu lakoe, gohlom teuntèe lakoe nyan ék iba tanyoe lam syeuruga, peulom model lakoe la ra'du wa barqu. Reudôk tan geuteupeue kilat leubeh lom. Ladôm na model ureueng agam teungku. Asai geuyue seumayang lé peurumoh, ci cukôp le alasan, sibôk nyoe, sibôk jéh, hék wai blang, hék wai glé. Alasan sibôk sabé, alasan dilong diglé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu ma tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu pak nèk tan seumbahyang. Paki abu ladôm lalée ngon aneuk, ladôm di lampôh reuteuek, ladôm di lôn siateuk, dang na pangkat biôk teuk, ladôm di lôn siateuk, dang na pangkat biôk teuk, ka lalée, ka malée, alasan tinggai seumbahyang. प्यार में कश्ती में है, लहरों की कश्ती में है, बाबा न रे शोर शोर में, जले हम दो हम दौर में, gagang setu. Boh peubuet ka rhot keunoe. Boh ka mak woe bak sôk. Soe cinta neuh keu Nabi nyang keu lakoe neuh? Cinta keu na. Neutem deungoe lôn peugah saboh seujarah. Jameun bak masa Rasulullah, na sidroe ureueng inong, di mana ureueng inong nyoe cinta that-that keu Nabi. Sidroe ureueng inong cinta keu na-, buet ureueng inong nyoe siuroe-uroe adalah geujak bak rumoh Nabi. Buet-buet geuh, geujak deungoe hadis, geujak deungoe naseuhat, geujak deungoe ileumèe-ileumèe nyang geupeugah lé Nabi. Ka kheueh bak saboh uroe geulakèe idin bak lakoe geuh, ureueng inong jameun. Hai Cut Bang, neutulông bri idin keu lôn, lôn neuk jak bak rumoh Rasulullah. Gèt, geukheun lé suami, meugeubeurangkat teuk. Tiba-tiba dalam peurjalanan hai mak, meurumpoklah sidroe aneuk muda. Hai aneuk muda, peue buet laén kai peukaru aneuk inong? Ikheun, "Adék." Geujaweueb lé ureueng inong nyan, "Bèk kameuhôi keu lôn dék, ilôn ka lheueh kumeukawen." Adak ka lheueh kumeukawen, hi dék keuh mantong. Ho ka neuk jak? "Ah, lôn neuk jak bak rumoh Rasulullah." Buet-buet keuh bak rumoh Nabi? "Ah, lôn jak deungoe hadis, lôn jak deungoe naseuhat. Sehingga deungon naseuhat nyang lôn deungoe nyan, jeuet lôn amalkan siuroe-uroe." Teuma dub na treb ka gata tajak bak rumoh Rasulullah. Hai ubé nyang ka lôn jak 10 thon. Man han bosan-bosan keuh? Hai ubé nyang ka lôn jak hana bosan lôn. Dudoe tanyong. Teuma dub na gata ureueng inong hai cinta keu Nabi? Geujaweueb lé ureueng inong nyan, "Cinta lôn keu Nabi hai Cut Bang hai, meuhai yum cinta lôn, murah nyum nyawöng lôn." Dudoe kheun lé aneuk muda nyan, "Ikèe han kupatéh. Barô kupatéh droeneuh cinta keu Nabi, irfa'i niqabaki. Aci buka cadar sigoe kunak kalon kiban hi geuh." Rupanya mak meutuwah, barô ipatéh aneuk muda nyan cinta keu Nabi, bui buka, boh bèk lé mak nan jak beuet. Pan jak beuet mak, Bak meulasah? Bak balée? Ramé ureuëng? Ramé, ha? Ha, i luwa, dalam soh, ya? Peue huköm pakai cadar, mak? Huköm pakai cadar pada dasarnya adalah meubarô wajéb tapakai cadar, nyoe na dua boh keuadaan, nyoe ingat, nyang pakai-pakai cadar. Meubarô lé geutanyoe wajéb tapakai cadar, nyoe na dua boh keuadaan. Nyang peurtama, ureuëng inong nyan lagak that-that hi geuh. Dua goe that lagak. Meunyoe sigoe that kon ka biasa. Uma cewek jih cukup brat tari lagak that. Nyoe ka biasa, nyoe lagak that-that. Nyan wajéb pakai, pakon wajéb? Deungon keucantikan geutanyoe dapat timbul fitnah. Ureuëng ka lheueh meukawen meuhasé ulée geuh. Nyang keudua, wajéb pakai cadar keu ureuëng inong nyang brok that-that hi geuh. Dua goe that brok. Nyan hana peue kheun mak. Teukeudi ureuëng droe na brok that-that hi lam kawan, mutah gob teukalon, nyan wajéb pakai, pakon wajéb? Nyak bék desya gob. Bék teulewat geutanyoe na peue peugah, "Hai, ka lewat cangkôi burông lom, ka lewat moto krok lom," na peue peugah lé gob. Nyan wajéb pakai, boh ka woe bak sot. Ka kheueh di ureuëng inong nyan teungku meuteupaksa teuk geubuka, meunyoe hana geubuka hai patéh cinta keu Nabi. Óh watée ureuëng inong nyoe geubuka cadar, teuplong abah peumuda nyan ka lagée tima keunan. Nyan dub tari ureuëng inong. Ka kheueh hai pike lé ureuëng inong nyan geucok cadar geutôb droe lagée sot. Peumuda nyan ka tahe meugeujak teuk bak rumoh Rasulullah. Ban trok keudeh rumoh Nabi lagée biasa aju, geudeungoe hadis, geudeungoe naseuhat. Maka bak watée nyan meugeujak woe teuk. Óh watée geuwoe geubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geujaweueb lé lakoe geuh. Dudoe geucok jaroe lakoe mak meutuwah prih geucom. Na tom com-com jaroe lakoe mak? Tacom jaroe lakoe geubi pahala lé Allah sama lagée tacom Hajar, peulom lakoe teuh itam. Ladom na model ureuëng inong teungku lagée keujadian ideh gampông lôn. Ladom na ureuëng inong ilôn teungku kon han lôn com jaroe lakoe. Sigoe-goe teuh lôn com bée boh iték jruek. Rab mutah ku sigoe. Tanyoe ya agam-agam pih teuh tawoe rumoh nyan jaroe tarah ilée. Sabab jaroe nyoe kamoe agam mak hana teuho jak ka nyoe. Sigoe keunoe keu lôn malam nyoe na. Sigoe lam leubo keudeh. Geujak tarah jaroe. Ka kheueh lheueh geucom jaroe lakoe, geukheun lé lakoe, "Pakon teulat that tawoe?" "Meunoe hai cut bang, bak jalan bunoe na ureuëng peukaru lôn. Putra ipeugah ié buka cadar, man na kabuka, man han." "Meunyoe hana kubuka cadar hai suami lôn, hai patéh lôn cinta keu Nabi, lôn han kutem nyang hai patéh. Ka kubuka teuk laén, han kubuka laén hana." Ka kheueh bak watée nyan buka. Rupanya ureuëng agam nyan hai mak cemburu geuh. Sidroe ureuëng agam cemburu keu sidroe ureuëng inong nyan, ureuëng agam nyan gét peue hana mak? Gét, tanda mantong sa. Meunyoe hana cinta sayang geuh lé, hana cemburu geuh teungku. Teukeudi tanyoe mak tajak bak pesta keunan u laweue. Takheun bak lakoe teuh, "Bang, ilôn kunak jak bak pesta, kajak kudeh." Adak hana kawoe lé pih jeuet. Nyan hana sayang geuh lé mak, beuhati-hati mita laén. Geujeuet kiban cara tapeugét sikap mak meutuwah, lakoe droeneuh óh watée neuyue meukawen laén, beubék geutem meukawen la, beuneuteuoh cara khadam lakoe. Rupanya di ureuëng agam nyan teungku cemburu. Ka kheueh geukheun bak peurumoh geuh. I gata na cinta keu Nabi peue hana? Ka ilhab lakoe teuma. Bunoe aneuk muda jih bunoe. I gata na cinta keu Nabi peue hana? Cinta. Meunyoe beutôi gata cinta keu Nabi, dong inoe siat bék jak ho laén. Geupeugét dalam kitab mak meutuwah, lakoe teuseubut geujak keudeh bak dapu, geucok beulangong kaméng meulasak. Geupeuduek ateueh kompor, lheueh geupasoe ié meugeupeusu'um teuk. Na ié kaju ka 2 jeuem, geukheun bak peurumoh sigoe teuk, "Ho teuh. I gata na cinta keu Nabi peue hana?" "Cinta." "Meunyoe beutôi cinta keu Nabi, cigrob lam beulangong ié su'um nyoe." Ka kheueh bak watée nyan teungku meutuwah, kareuna peurumoh geuh nyan beutôi-beutôi cinta keu Nabi, ka mayang-mayang. Bismillahirrahmanirrahim. Geusilak rok meugrôp teuk. Di lakoe geucukôp paléh geucok tutôp geutôp lom. Meudeh kan bèk geutôp lé. Ah watèe geutiek peurumoh lam beulangöng meutimbul teuk rasa teulah lam até geuh. Na teungoh jeuem keumudian, "Ya Allah, ya Tuhanku, keupeue kuwat tiek keu peurumoh lam beulangöng padahai jih paleng lagak lam desa nyoe. Nyoe meunyoe maté jih han kurumpok lé laén nyang lagèe jih." Teulah geuh. Ah watèe teulah geuh nyan kon geujak rhueng peurumoh, geujak u rumoh Nabi keudeh. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," geutanyong lé Nabi. "Peurumoh gata ka iwoe kah?" "Ka ya Rasulullah." "Man pakon kajak keunoe?" "Meunoe ya Rasul, bunoe peurumoh lôn taiwoe bak droeneuh irumpok sidroe aneuk muda ibuka cadar. Meuibuka teuh cadar, enjeuet engkeuh kutes jih hanyoe, rupanya beutôi-beutôi cinta keu droeneuh. Man pat peurumoh gata?" "Ipat lam beulangöng." Dudoe geukheun lé Rasulullah, "Ci jak woe ci beudôh jak rhueng." "Han lôn teujeuet ya Rasulullah, kadang ka jeuet keu burông nyoe." Han, teuingat nyoe, haba Nabi hantom pernah, maka meujak teuk. Ah watèe lakoe nyoe ka toe ngon beulangöng, nyoe peukureueng peubèk, peukureueng peubèk, peukureueng peubèk. Nyoe meunyoe kureueng ibeudôh jih ceukak kèe, macam-macam teuingat geuh. Ka kheueh bak watèe nyan Teungku meutuwah, Bismillahirrahmanirrahim, meubuka teuk tutôp beulangöng. Rupanya peurumoh gobnyan geuteubiet bagaikan geumandi sauna, geumandi uap. Hana tutong, nyan ban keuramah geubri lé Allah gara-gara cinta keu na. Umi, nyoe beujujur beuh, lôn tanyong sigoe teuk bak ureueng droe, na cinta keu Nabi? Teukeudi siat teuk lakoe droen geuwoe u rumoh, geucok beulangöng inoe meulasah. Ka. Geupeuduek ateueh kompor, meugeupeudeb kompor, geuti ié, geuyue grob droen, tem grob? Tem. Paleng neucok beulangöng bak ulèe lakoe neumpéh ka nyoe. Nyai tanyoe mantong cinta bak babah, gohlom trok bak a. Tapi keuramah geubri lé Allah Teungku meutuwah luar biasa. Woe bak sot, mukjizat nyang keulhèe nyang teujadi bak malam lahé Rasulullah. Rasulullah 'oh watèe lahé dalam keuadaan sujud dan jiteubiet su bak babah, "Ummati, ummati, ummati." Kemudian mukjizat yang selanjutnya yang terjadi bak malam lahé Rasulullah, Rasulullah dilahirkan keunoe lam donya lam keuadaan ka lheueh khitan, ka lheueh su. Nyang keujeuet meusidroe ureueng inong pun hantom kalon keumaluan Rasulul. Bahkan Bunda Aminah hana geukalon keumaluan Rasulul, dan kalon keumaluan nyoe Teungku meukruh. Meunan cit geutanyoe nyang muda-muda, kalon keumaluan nyoe adalah, pakon, dapat efek jih, dapat mempusakai buta aneuk. Nyoe bahaya daripada kalon keumaluan. Kemudian mukjizat nyang keulimong nyang teujadi bak malam lahé Rasulullah, peuet boh sagoe Ka'bah Baitullah dimusu bak malam lahé Nabi. Ubena patong-patong lam Ka'bah anco bak malam lahé Rasulullah. 360 patong lam Ka'bah habéh dum bica patong beurhala. Kemudian mukjizat yang terjadi bak malam lahé Rasulullah. Rasulullah pernah geupeususu oleh seorang wanita yang bernama Halimatus Sa'diyah. Yang terakhir saboh teuk, mukjizat yang terjadi bak malam lahé Rasulullah, syaitan-syaitan han leupah jiék ula. Entah dalam sejarah Teungku, syaitan tiep uroe tiep malam jiék u langét. Peue buet jiék u langét? Jak simak haba malaikat. Karena para malaikat nyang na i langét geumeupeugah-peugah teuntang keutaatan tanyoe hamba. Lagée contoh bak malam nyoe Teungku, tapeuduek dakwah inoe gampông Biheue. Geumeupeugah-peugah sabe keudroe-droe, "Yeh, ka kalon hamba-hamba lôn, ka kalon umat Muhammad." Deungon peunoh keuyakinan ideungoe ceuramah keukasih Rasulullah. Nyoe geumeupeugah-peugah Teungku, sehingga bak malam 12 Rabiul Awal, óh watée jiék u langét, syab jiék, han leupah jiék syaitan, jiék lom syab jiék, han leupah. Óh watée han leupah jiék u langét, ijak bak bos, bak Iblih. "Wahai bos, malam nyoe cukôp gawat keujadian. Hék kamoe ék u langét, tapi han jeuet meu-ék." Dudoe kheun lé Iblih, "Aci kajak keulileng donya sigoe, aci kakalon peue teuma keujadian." Rupanya ban ikeulileng donya lé syaitan, rupanya di kota Meukah na sidroe aneuëk miet ban lahé tuboh meucahaya keudeh u langét dan dikeulilingi oleh para malaikat. Rupanya adalah lahé Rasulul. Syaitan-syaitan han leupah jiék u langét. Mak meutuwah, teungku meutuwah, umi, na neukhanduri maulud, mak? Na. Pajan maulud bak gampông geutanyoe? Bunoe uroe keu nyoe. Kira-kira óh watée maulud dub na sapo na habéh péng? Na habéh péng meu-50 ribée sapo? Beu le habéh péng Abu keu maulud. Neukalon geupeugah lé Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi, kana rafiqi fil jannah." Soe mantong sibeurangkasoe nyang meuseudeukah péng saboh dirham, saboh dirham nyan mak nyang ngon péng geutanyoe 45 ribée. 45 ribée tapeuteubiet péng keu khanduri maulud Nabi, kana rafiqi fil jannah. Geutanyoe akan menjadi sahabat Abu Bakar singoh dalam, na galak neutamong syeuruga, mak? Ék deungoe mantong. Kunci tamong syeuruga na limong boh. Kunci tamong syeuruga nyang peurtama, ay yamna'a nafsahu minal ma'asi, theun droe daripada berbuat maksiat. Nyang keujeuet di antara maksiat-maksiat nyang sering geutanyoe keureujakan uroe nyoe adalah meninggalkan, keubah seumayang teungku desya rayeuk. Desya keubah seumayang han geupeuamphon lé Allah ngon sabab taklik. "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, ka lôn keubah seumayang." Han amphon. Meubarô amphon desya tinggai seumayang deungon cara takada. Na neuseumayang, mak? Lakoe neuh na geuseumayang? Lakoe droeneuh hai mak geuseumayang sigoe-goe peue sabe-sabe? Sabe-sabe teumé maté di rumoh mak. Hana geujak u laôt, teumé deuk teuh. Sigoe-goe keu nyoe, dai geumita raseuki, geumita raseu. Nyang peureulée lôn nak peugah teungku, cukôp bahaya ureuëng keubah, jameun bak masa Rasulullah, Nabi Muhammad bak saboh uroe teungoh neuduek lam masjid deungon para sahabat. Bak watée nyan troklah sidroe aneuëk muda, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ayah lôn ka meuninggai, ya Rasul. Akan teutapi ayah lôn hana soe seumayang, ayah lôn hana soe seumanoe, ya Rasulullah." Ban geudeungoe beurita nyan lé Rasulullah, geupeurintah Umar bin Khattab untuk geuyue jak kalon peue teuma keujadian. Ban trok Umar bin Khattab u rumoh peumuda nyan, ban geukalon ayah peumuda nyan ka jeuet keu bu itam. Meugeulapor teuk bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, di keutika kamoe jak u rumoh peumuda nyan, nyang kamoe kalon kon jeunazah, ya Rasulullah, akan teutapi bu itam." Ban trok keudeh Rasulullah, geutanyong bak peumuda nyan, "Wahai peumuda, ayah gata masa udeb peue teuma na geupeubuet masa lam donya?" "Ya Rasul, ayah lôn ureuëng jeumot meuseudeukah, ayah lôn ureuëng jeumot khanduri mulod, akan teutapi ayah lôn masa udeb hantom peureunah geuseumayang." Nyan neukalon mak, jameun ureuëng hana seumayang langsong geupeurupa keu bui lé Allah. Bak watée nyan Nabi Muhammad geumeudoá, "Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, apabila Droeneuh, ya Allah, ingin neuazeub umat lôn, bék neuazeub inoe donya, ya Allah, malée that lôn ngon umat-umat nyang laén." Geuteurimong teungku doá Nabi Muhammad. Sangkira hana geuteurimong doá Nabi Muhammad jameun, ureuëng hana seumayang langsong jeuet keu bui. Seumayang nyoe teungku peurintah Allah. Seumayang nyoe peurintah na. Di saat lé geutanyoe uroe nyoe tatem taat keupada peurintah Allah, maka meunampakkan tanyoe cinta keupada Allah. Cinta keupada Allah meurupakan saboh hak nyang meusti geutanyoe tunaikan. Teuma di saat geutanyoe uroe nyoe tatem tunaikan hak Allah, hak geutanyoe pun lam udeb akan geutunaikan lé Allah. Pakon lé geutanyoe uroe nyoe udeb seulalu beurmasalah? Na saja masalah 'oh watée uroe, wab gara-gara hantom tatunaikan hak Allah. Aci sigoe tunaikan hak Allah. Sidroe ulama Allah bernama Hamid Al-Lufaf. Soe nan mak? Hamid Al-Luf. Bak saboh uroe Jumat geunak jak seumayang Jumat. Sigohlom geujak Jumat, ban geukalon lam keubon kurma, ié lam keubon kurma ka tho. Geukalon rupong, teupông untuk peugöt ruti keu peurumoh ka abéh. Alheuh nyan keuleudée hana soe seutôt. Dudoe geupike, kareuna ka watée Jumat. Jumat nyoe hak Allah, seudangkan lhée macam jih adalah hak pribadi. Maka cok bajée Hamid Al-Lufaf, hana geupike lé ié lam keubon kurma, cok bajée seumayang Jumat. Ban geuwoe daripada seumayang Jumat, ié lam keubon kurma ka na, teupông untuk peugöt ruti keu peurumoh ka na, dan keuleudée ka jiwoe. Nyan kalon, saboh hak Allah geutunaikan, lhée boh hak gobnyan geuintat lé Allah. Seumayang nyoe teungku meutuwah seulaén meurumpok pahala, seumayang nyoe juga amphon do. Dalam hadis Nabi neupeugah, "Iza qamal abdu musalli." Apabila sidroe ureuëng mukmin ibeudôh untuk jak seumayang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Sampai trok waladdallin. Amin. Nyan ubena desya geutanyoe mak meutuwah geupeuduek bak ulée geutanyoe, bak keuduek geutanyoe. Nyan tatkala taseumayang. Di saat tarukuk, tasujud, ubena desya geutanyoe geupeuduroh lé Allah. Nyan salah saboh hikmah seumayang, duroh desya. Nyang keudua, kunci tatamong syeuruga udeb lam donya beutatem jak. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu agama dari ayunan sampai ke liang lahat. Dalam artian kata, hai mak, udeb lam donya hana ceurita han tatem jak beuet. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air. Sedih-sedih yatim piatu, tiada berayah, tiada beribu. Tapi sedihlah nggak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju. Tapi sedihlah nggak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju. Tinggai tuntut ileumé mak desya ra. Uroe nyoe umu geutanyoe 15 thon leubeh 1 minét. 1 minét nyang leubeh nyan hana tabeudôh tajak mita ileumé, nyan tanyoe lam keuadaan desya ra. Nabi neupeugah dalam hadis, "Asyaddu khusratan yaumal qiyamah man amkana talabul ilmi falam yatlub." Seumeunyeusal-meunyeusal manusia singoh bak uroe kiamat, ureuëng nyang na geubri keuseumpatan lé Allah lam donya untuk geumita ileumé, falam yatlub, han geutem mita. Keuseumpatan na geubri lé Allah. Kiban surah na keuseumpatan geuteungku? Punyueng geutanyoe mantong trang. Aki geutanyoe óh watée teulipat hana keuboh. Hana tabeudôh tajak mita ileumé, nyan tanyoe lam keuadaan desya ra. Pakon lé geutanyoe uroe nyoe bak hal-hal nyang hana manfaat, ék taduek meujeuem-jeuem. Cuntoh, watée acara kampanye, kadang-kadang seuseumayang asa hana. Na acara pertandingan layang, lomba layang. Entah uroe nyoe teungku ban saboh Aceh pungo keu layang. Ka mugreb, "Hayya 'alas shalah." Ha, teungoh peuet layang. Ya. Pakon bak hal-hal nyang hana manfaat, ék taduek meujeuem-jeuem. Tapi majeulis taklim Teungku, lheueh mugreb, 45 minét, dang-dang seumayang Isya, hana watée geutanyoe uroe nyoe. Nyoe tanyoe ureuëng nyang paleng meunyeusal. Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah, "Wal asri," demi masa Allah neumeusumpah. Pakon lam Al-Qur'an Allah Ta'ala geumeusumpah ngon masa? Bahwa ingin geuingatkan geutanyoe manusia betapa pentingnya masa. Masa udeb geubri lé Allah mak peunteng that. Segala sesuatu makhluk geupeujeuet lé Allah lam bumoe nyoe bermasa. Na saboh-saboh makhluk geupeujeuet lé Allah umu sampoe trok 1000 thon, ka nyo? Na saboh-saboh makhluk geupeujeuet lé Allah umu 50 thon, 70 thon. Dan beuneuingat hai mak, tatkala tanyoe ka abéh masa, ka babah kireueh teuh, taklik, tarok ie mata, tameunyeusal, tameungadu bak Allah hana lé guna. "Rabbana absarna," ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah melihat, "wa sami'na," dan kami telah mendengar, "farji'na ilad dunya." Neupeukeumbali, ya Allah, kamoe keunoe lam donya na'mal salihan, kami akan beramal saleh. Hana guna mak tatkala ka abéh ma. Nyang keujeuet udeb lam donya nyoe hai mak, geutamsilkan oleh para ulama lagée ibarat sidroe ureuëng nyang jak meuranto. Beudôh tanyoe sidroe lakoe nyang na di gampông Biheue, tajak keudeh u Jakarta tajak meukat. Di saat tanyoe ayah tajak u Jakarta, taba peurumoh teuh sidroe, taba aneuëk teuh lhée droe. Di saat tanyoe tinggai ideh Jakarta ka 20 thon, ka tameukat ideh, bak saboh saat hai mak, geutanyoe akan tawoe keunoe u gampông, ka nyo. Rindu teuh u kampung halaman óh watée ka tuha. Bak watée nyan kareuna taba aneuëk teuh lhée droe bunoe, takheun bak aneuëk nyang keuphon, "Neuk, tatem peungon mak ngon ayah woe keudeh u gampông Biheue. Tanyoe treb that ka tameukat inoe Jakarta ka 20 thon, tatem peungon mak ngon ayah." Ijaweueb lé aneuëk nyang keuphon, "Mak, ayah, lôn han jeuet lôn peungon droeneuh. Sibok that lôn inoe Jakarta, na buet peulaén." Taklik tarok ie mata, aneuëk nyang tapeulahé han item peungon geutanyoe. Takheun bak aneuëk nyang lumboi dua, "Neuk, tatem peungon mak ngon ayah woe keudeh u gampông Biheue. Tanyoe ka 20 thon ka tameukat inoe Jakarta, cukôp that rindu meusén até ayah woe gampông." Peue jaweueb lé aneuëk nyang keudua, "Mak, ayah, lôn tem peungon droen, palingan lôn peungon droeneuh 'et bandara kapai sagai. Meunyoe u gampông han jeuet lôn peungon piôh-piôh." Dudoe takheun bak aneuëk nyang keulhée, "Neuk, gata aneuëk tulot, tatem peungon mak ngon ayah woe keudeh u gampông Biheue. Cukôp treb ka tanyoe tinggai inoe Jakarta." Peue jaweueb lé aneuëk nyang keulhée, "Mak, ayah, lôn akan lôn peungon droeneuh, bahkan lôn akan lôn duek sajan droeneuh ideh gampông sampoe tuha sabe-sabe lôn duek." Peue makna geupeugah lé ulama aneuëk lhée droe nyoe? Aneuëk nyang peurtama, óh watée tapakat woe, han item woe sama sekali, nyoe keunyoe adalah fasilitas donya nyang geutanyoe miliki uroe nyoe. Keudée di Trienggadeng meubanja-banja. Keudée geutanyoe hai mak, lampôh sawét, capli, cukôp le meuploh hektar. Tapi tatawoe bak Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, han item peungon geuta. Aneuëk nyang keudua óh watée tapakat woe, item woe 'et bandara kapai sagai. Nyoe keunyoe adalah umpama sanak famili keuluwarga lakoe peurumoh. Walaupun droeneuh hai mak cinta that keu lakoe neuh, keu Abang Kasim contoh. Seuhidup seumati neupeugah. Tapi, teuh maté hana ikot bandua. Aneuëk nyang keulhée, óh watée tapakat woe, item woe sajan geutanyoe, bahkan iduek sajan geutanyoe inoe gampông, nyoe keunyoe adalah amai sa. Di antara amai saleh adalah tapeubuet khanuri Nabi. Tapeugét mulod hai mak, neumita boh iték neujak meubloe capli. Nyoe cukôp rayeuk pahala. Nyoe kheueh nyang peungon geutanyoe di keutika maté. Nyan nyang keudua, udeb lam donya beutatem jak. Nyang keulhèe kunci tatamong syeuruga, udeb lam donya beucinta geutanyoe keupada além ula. Gampông tanyoe na beungèh-beungèh keu teungku mak, teunak-teunak teungku na. Beungèh keu teungku hai mak meutuwah hai, kon neujak cok parang neujak lét teungku. Na geubuka beuet inan balèe, lé droeneuh hana tem jak, neutem duek idéh rumoh. Nyan ureueng lét teungku. Maka muliakanlah para além ula. Cinta keu ulama, cinta keu teungku kon tajak plot status watèe ulama meuninggai. Bèk tanyoe uroe nyoe hana meujan meuninggai ulama, meubagah-bagah peuék bak snap WA. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lampu dunia telah padam tapeugöt. Ka meuninggai ulama tajak beuet meusigoe tan. Nyan ureueng lét teungku model meunan. Dan beuneuteupeu lé droeneuh hai mak, di saat ulôn tuan kheun beucinta tanyoe keupada além ulama, tapi beuneuyakin ada keulompok-keulompok nyang hana seunang keupada ulama. Di antara keulompok-keulompok nyang tidak seunang mereka keupada além ulama, nyang peurtama adalah Yahudi, Nasrani, PKI, ataupun komunis. Maka sibrôk-brôk tanyoe ureueng Aceh, ureueng syiek lôn, bèk rôh tanyoe ureueng teunak ulama, bèk rôh tanyoe ureueng caci ulama. Teuma apabila na cit uroe nyoe masyarakat geutanyoe nyang ka beunci keupada além ulama, hana seunang lé keupada teungku, nyoe beuneuyakin nyan utak ureueng nyan, nyan ka santeut lagèe utak ka mupat mak. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilanggar. Paléh-paléh akai ureueng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhe kheun dijeuet kaleueng dum ulama. Kadang nyan kon bijéh ureueng, aneuk bajeueng asai mula, aneuk bajeueng asai mula. Leubeh-leubeh lom hai mak nyang wajéb tapeumulia gurée-gurée aneuk geuta. Teumé kontak keu. Leubeh-leubeh lom nyang wajéb tapeumulia adalah gurée-gurée aneuk geuta. Umi, na neujak jok beuet aneuk bak teumpat aléh ba mak? Teukeudi geupoh sigoe lé gurée dayah na beungéh neuh, hana tidak kupatis. Sabab model ma lam gampông uroe nyoe teungku na dua macam. Macam nyang peurtama iklik aneuk, pakon gaklik. Geupoh lé abi di balée. Pat geupoh, nyoe pat bak rueng. Iteubiet su lé abah mak biet-biet abi paléh, biet-biet abi kureueng aja. Nyan ma hana warah model meunan. Nyang keudua na model ma iklik aneuk. He, pakon klik. Geupoh lé abi di balée pat geupoh. Nampak bak rueng geutamah poh sigoe teuk. Pham geupoh, batat that, han ka deungoe haba gurée. Cukôp én igoe tapeubuet aneuk biet mak neupatéh. Na 20 uroe saboh lokal, man 20 uroe beda tangkorak. Ilôn na keujadian baroesa cukôp deuge ilôn. Ikheun bak lôn teungku. Lakée idin, ha? WC, WC. Rupanya ban lheueh ilakée idin bak geutanyoe, itreun u yup. Rupanya kon ijak bak WC. Ilôp iyup balée, igeutie tangoe ni. Pham igeutie. Nyan cukôp én igoe teuma. Nyang ka jeuet mak beuneuboh yum tung. Uroe nyoe meuninggai ma teuh. Tapeugét acara khanduri rumoh nyang tajak eu soe? Meunan cit meuninggai mak teuh. Kadang-kadang lé geutanyoe hana tateuoh cara fardu kifayah. Geuseumanoe lé teungku sigala macam. Nyang ka jeuet keu teungku beuna neuboh yum lam gam. Pakon lé geutanyoe uroe nyoe wajéb cinta keupada além ulama? Kareuna lam saboh peundapat, ulama nyoe ék geubri syafaat keu ureuëng nyang geukheundaki lé gobnyan. Droeneuh na meuturi ngon ulama, teuingat keu droeneuh, ék geubri gobnyan singoh. Nyoe meurupakan saboh hak kekhususan nyang geubri lé Allah. Kemudian nyang keupeuet, kunci tatamong syeuruga, udeb lam donya beukayém-kayém tameudoa keupada Allah. Leubeh-leubeh geutanyoe mak nyang ka umu-umu 60. Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam iman. Wa amitna bil iman. Neupeumaté kamoe, ya Allah, lam iman. Wa akhrijna minad dunya ma'al iman. Neupeuteubiet kamoe, ya Allah, daripada donya nyoe deungon iman. Wa adkhilnal jannata ma'al iman. Neupeutamong, ya Allah, lam syeuruga Droe beudeungon iman. Na peureulée geutueng doa lé Allah, mak? Salah saboh syarat tameudoa, bék na ata hareuem lam pruet teuh. Nyoe pantang that, Teungku. Syarat geutueng doa lôn ulang sigoe teuk, neupasang punyueng beurayeuk. Bék na ata hareuem lam pruet. Di antara ata-ata hareuem adalah makanan tacu tabi keu aneuk. Nyan han geutueng doa. Alian lom di antara barang-barang hareuem lagée contoh, cok péng jalan. Na ék-ék awak Honda Revo keudroe, mak. Na jak-jak. Nyoe lôn peugah bak droen, neudeungoe beupah. Lhée boh ancaman Allah, bala nyang geujok lé Allah bagi ureuëng nyang cok péng riba. Ancaman Allah nyang peurtama, ureuëng nyang cok péng riba nyoe geubangkét lé Allah lam keuadaan pungo, lam keuadaan stres singoh di blang padang mahsyar. Teuieu kafé soe sek padahai tanyoe stres. Nyoe geubangkét lé Allah singoh nyang cok péng riba. Nyang keudua, ureuëng cok péng riba akan geupeutamong lé Allah lam nuraka. Kullu lahmin nabata minal haram. Tiep-tiep daging yang tumbuh daripada makanan yang haram, maka tempat yang layak bagi asoe tersebut adalah neraka. Dan nyang terakhir, ureuëng nyang pajoh riba, nyoe doa tanyoe han geutueng lé Allah. Pernah keujadian bak masa Nabi Musa, Teungku. Bak saboh uroe Nabi Musa geulewati bak saboh jalan, geukalon sidroe aneuk muda cukôp khusyuk meudoa. Khusyuk that-that bak adat geutueng lé Allah doa peumuda nyan. Bak watée nyan Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, peue na neutueng doa peumuda nyoe, ya Allah?" "La, hana, ya Musa. Andai kata peumuda nyan iteubiet ie mata saboh donya imeudoa iklik, sungguh han lôn tueng doa peumuda nyan. Pakon, ya Allah?" Rupanya lam tuboh peumuda nyan na ata, na peureulée gét gampông, mak. Nyang peurtama peujiôh, nyang keudua peujiôh zina, Teungku. Nyan gampông geutanyoe akan geupeutreun rahmat lé Allah. Engka. Kemudian nyang terakhir saboh teuk kunci tamong syeuruga, udeb lam donya Teungku meutuwah, beuridha di ateueh sigala peumberian nyang geubi lé Allah. Meu'ah cakap ulôn tuan peugah, mak. Hoka neuh, teukeudi lakoe droen geuwoe u rumoh. Ka, péng tan geupuwoe, sapu tan geupuwoe, kira-kira na pép-pép neuh? Na beungéh neuh? Beungéh deh ka nyoe. Nyoe kupeugah bak droen, di saat droeneuh pép-pép, mak, ureuëng inong pép-pép, nyan jangankan lakoe neuh, jén han ideungoe. Ka. Itanyoe meunoe tapike, uroe nyoe nikmat Allah cukôp rayeuk keupada geutanyoe. Keujeuet han geubi meungeuluh. Han geubi, salah saboh cilaka bagi ureuëng nyang meungeuluh nyoe geupeusama-sama lagée asée nyang meutuléh bak tungkat Nabi Musa, keujeuet udeb lam donya bék meungeuluh. Uroe nyoe cukôp le nikmat Allah geubi keu geutanyoe neukalon. Nyang peurtama, Allah geupeulahé geutanyoe bak ma di Islam, yah di Islam. Keumudian tanyoe geupeujeuet lé Allah keu umat Nabi Muhammad. Jeuet keu umat Nabi Muhammad meurupakan cita-cita para rasul nyang terdahulu. Nan turi Nabi Musa. Nah, pak meurumpok. Nabi Musa sidroe nabi, sidroe rasul. Tapi geulakée beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Cukôp rayeuk keuleubehan. Neuk, habéh teungeut idum. Mak, Lahé Nabi meurupakan rahmatan lil ala. Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utus akan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. Ubena lat batat kayée batée teungku meutuwah seunang bak malam lahé Nabi. Di keutika lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neucok Rasulullah lé malaikat neuba keudeh lam laôt, ubena eungkot-eungkot seunang. Neucok Rasulullah neuba keudeh lam gunong, ubena binatang-binatang gunong seunang. Akan teutapi, bak malam lahé Rasulullah, na saboh makhluk mak nyang hana seunang. Toh makhluk nyan umi, yaitu soe Indomie? Iblis mak. Iblis hana seunang bak malam lahé na. Nan turi Abu Lahab teungku. Nah, Abu Lahab nyoe kafé asli teungku. Saboh sidroe surat lam Al-Qur'an. Paléh that Abu Lahab teungku. Walaupun paléh Abu Lahab, tapi bak malam Senin, Abu Lahab geupeupreh azeub lé Allah. Tapi malam Selasa geusipak lom. Malam Senin tok preh pakon, wab gara-gara seunang ngon lahé Nabi. Angka jih Iblis seulama udeb peuet goe klik. Nyang peurtama, hina lu'ina, di keutika Iblis nyoe geulaknat lé Allah. Nyang keudua, hina uhbita, di keutika Iblis geu-use lé Allah daripada syurga. Nyang keulhée Iblis diklik, hina unzilat Fatihah, di keutika neupeutreun lé Allah surat Al-Fatihah. Nyang keupeuet Iblis diklik, yaitu bak malam lahé Rasulullah. Maka nyoe kheueh jeuet tacok saboh cuntoh. Neukalon Abu Lahab wab seunang ngon lahé Nabi, geupeumeurdeka lamiet Suwaibah Islamiyah, yaitu preh azeub kubu bak malam Senin. Mak meutuwah ureuëng syiek lôn nyang dimuliakan oleh Allah. Bacut teuk mak ék deungoe. Berbicara tentang khanduri maulid, peugét maulud nyoe hai mak hana meucéh ngon tapeuduek dakwah. Peugét maulud le cara. Nyang peurtama, peugét maulud jeuet ngon tabaca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Taniet keu maulud. Nyang keudua, jeuet tapeugét maulud deungon seulaweuet. Hana péng hai mak, kadang-kadang na péng tabloe saboh ie aqua sagai. Tameuseulaweuet keu Nabi. Ya Rasulullah, ya Habibullah Muhammad ibni Abdillah, ibunya Aminah bunda Muhammad ibni Abdillah, ibunya Aminah bunda. Kemudian peugét maulud lom teungku jeuet deungon tameuseudeukah. Berbicara tentang seudeukah, nyoe lôn peugah fadilah seudeukah bacut teuk, kareuna ka tabeukhanduri mak. Fadilah meuseudeukah nyoe luar biasa. Geuceurita lam kitab An-Nawadir, bak saboh uroe Aisyah peurumoh Rasulullah geubloe sidroe lamiet. Nyang mana lamiet nyang geubloe lé Aisyah peurumoh Rasulullah lam ileumé Tuhan, lamiet teuseubut asoe neuraka. Peue jeuet geuteupeue? Treun malaikat Jibril bak watée nyan bak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, peuteubiet lamiet nyang ibloe lé peurumoh gata nyan asoe neuraka lam ileumé Tuhan." Ka kheueh bak keuseuningah uroe, geupeuteubiet lamiet nyan lé Rasulul. Di saat geupeuteubiet lamiet nyan lé Rasulullah, rupanya geujok kurma saboh gantong sayang geuh, kareuna nyak na peue pajoh dalam peurjalanan. Ka kheueh di lamiet nyan meuteubiet teuk deungon ikhlas até teubiet. Rupanya lamiet teuseubut óh watée hék dalam peurjalanan, iduek, ipajoh kurma seubahagian. Rupanya na ureuëng geumadée, imeuseudeukah seubahagi, ka habéh kurma nyang geujok lé Rasulullah. Bak deutik imeuseudeukah nyan, bak watée nyan, kheun malaikat Jibril bak Rasulullah, "Wahai Muhammad, Jak seutôt lom lamiet nyan, nyan lamiet teuseubut ka geubalek lé Allah dari asoe neuraka meunjadi asoe syur. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah. Geutanyoe nyang na khanduri maulud bunoe uroe, nyang na tijik rantang, nyang na meuseulaweuet keu Nabi, teukeudi tanyoe asoe neuraka lam ileumé Tuhan, beugeubalek lé Allah meunjadi asoe syeuruga. Nyang keujeuet tanyoe mak udeb lam donya hana gét jeuet keu ureuëng. Tanyoe udeb lam donya hana gét jeuet keu ureuëng kriet. Meuseu tanyoe kriet putra resiko, anti haramon ala bakhil. Hareuem tamong syeuruga di ateueh orang-orang nyang beusifat kikir. Nyang na tamong syeuruga singoh soe? Ureuëng-ureuëng nyang dermawan, ureuëng-ureuëng nyang memperbanyak akan beuseudeukah. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka lheueh maté mak, ho neumi, aci neujangak keunoe. Ureuëng nyang ka lheueh maté, adak sangkira deuh tadeungoe ngon punyueng, sabe tieb uroe geulakée bak Allah udeb lom keunoe lam donya keupeue? Untuk geunak iktikaf kan? Untuk fa asaddaqa, geumeuseudeu. Pakon seudeukah nyang geulakée lé ureuëng óh watée ka maté? Karena bak seudeukah nyoe adalah terdapat limong boh hikmah yang sangat luar biasa. Hikmah seudeukah yang pertama, memudahkan sakaratul, mudah teubiet nyawöng. Yang kedua, hikmah tameuseudeukah, lampu yang paling raya, yang rayahu singoh lam kubu, pahala seudeukah. Yang keulhée hikmah tameuseudeukah, hisab yang paling brat uroe kiamat adalah hisab, ngon tameuseudeukah hisab harta geutanyoe akan berkurang. Nyang keupeuet hikmah tameuseudeukah, pintoe nyang paleng raya geubuka lé Allah singoh lam syeuruga nyang beunama As-Sakhaya nyang akan dilewati oleh orang-orang nyang dermawan. Nyang teurakhir saboh teuk, hikmah tameuseudeukah, tanda ibadah tanyoe geutueng lé Allah. Lôn ulang sigoe teuk. Tanda ibadah geutanyoe geutueng lé Allah, meuseudeukah jimot. Meuseu baroesa gohlom trok acara peringatan Maulid, geupeugah lé Pak Geuchik, nyoe tanyoe Maulud lhée tapeuduek dakwah, takhanuri Maulid. Ban tadeungoe beurita nyan kan seunang até teuh. Nyan tanda ibadah geutanyoe geutueng lé Allah. Dan seudeukah nyoe nyang peureulée neuteupeue hai mak, saboh bi kon 10 balah. Bék tanyoe uroe nyoe nyang na tateupeue saboh tabi 10 ba. Tingkatan pahala seudeukah na limong boh geutuléh lam kitab. Tingkat nyang peurtama, saboh tameuseudeukah, 10 boh geubalah. Nyoe geutanyoe tameuseudeukah keu ureuëng-ureuëng nyang hana membutuhkan. Tameuseudeukah keu Pak Geuchik, tameuseudeukah keu ureuëng kaya lam gampông, ék geubloe keudroe geuh, nyoe saboh bi 10 ba. Nyang keudua, tingkatan pahala seudeukah, saboh tameuseudeukah, 90 balasan. Nyoe geutanyoe tameuseudeukah, yaitu keu ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan. Saboh bi 90 balah. Tameuseudeukah keu aneuëk yatim, tameuseudeukah keu fakir miskin, tameuseudeukah keu janda balée. Saboh bi 90 balah. Nyang keulhée tingkatan pahala seudeukah, saboh tameuseudeukah, 100 boh balasan. Nyoe geutanyoe tameuseudeukah keu sahabat dekat, keu keuluwarga. Nyan kalon lam kitab Bughyatul Mustarsyidin. Dalam urutan seudeukah, tameuseudeukah keu keuluwarga hai mak nyang gasien, contoh teuh mak meugang, na adoe teuh gasien. Hai bloe kok si sayang keu aneuëk, tameuseudeukah keu adoe mantong, rupanya leubeh rayeuk pahala keutimbang tameuseudeukah keu fakir miskin. Nyang keupeuet tingkatan pahala seudeukah, saboh tameuseudeukah, 900 boh geubalah. Nyoe geutanyoe tameuseudeukah keu keudua orang tua, keu ureuëng syik, keu mak kandong, keu ayah kandong, na panen padi, taintat keu mak saboh umpang, taintat keu ayah saboh umpang, lheueh tameuseudeukah seunang até ureuëng syik geumeudoá keu geutanyoe. Dan jadilah tanyoe aneuëk nyang keujeuet ngon ureuëng syik nyoe le pahala teungku, takalon mantong wajah ureuëng syik geubi pahala lé Allah. Keumudian saboh teuk nyang teurakhir, tingkatan pahala seudeukah, saboh tameuseudeukah 900.000 balasan. Nyoe geutanyoe tameuseudeukah keu ureuëng-ureuëng além. Nyan kalon, saboh bi 900.000 balasan. Tameuseudeukah keu além ulama, na péng teuh hai mak. Kadang-kadang tapeubloe lampôh, Lheueh tapeugöt rumoh na leubeh péng. Teuingat teuh, na dayah gurée nyang gohlom lheueh tameuseudeukah, nyan saboh bi 100.000 balasan. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Ulôn tuan yakin, geutanyoe-geutanyoe nyang ka hadir keunoe bak malam nyoe, walaupun kadang-kadang di antara geutanyoe na nyang ka teungeut, tapi tapeutheun teungeut nyan deumi tadeungoe kisah-kisah na. Nyoe lôn peugah bacut teuk. Na lhée boh golongan hai mak, bak uroe kiamat singoh han meurumpok kalon wajah Rasulul. Golongan nyang peurtama nyang han meurumpok kalon wajah Nabi, ureuëng nyang hana galak keu iéleumé dan ureuëng nyang benci teuhadab ahlinya ilmu. Makna geutanyoe hana galak keu iéleumé, tatkala na peungajian lam gampông, lé geutanyoe han tatem jak bak beuet. Nyang keudua tatem jak bak beuet, tapi han tatem deungoe. Kita menganggap bahwa yang menyampaikan ilmu agama leubeh muda daripada geutanyoe, meupeutheun teuk ide kareuna tanyoe tuha teuh, sehingga an kiamat donya hana iéleumé. Iéleumé cukôp peunteng dalam udeb. Taseumayang uroe nyoe meunyoe hana iéleumé, ék geutueng. Salah saboh syarat daripada sujud, keunan watée tasujud mak, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi." Nyan aneuk aki geutanyoe beumeuhadab ki, meuhan han sah teungku meutuwah. Uroe nyoe jeuet teungku kalon. Cukôp le hamba-hamba Allah watée seumayang hana ipeuhadab kiblat aneuk aki. Nyoe wab gara-gara hana, nyang keudua, ureuëng nyang han meurumpok kalon wajah Rasulullah, ureuëng nyang benci teuhadab ahli ilmu. Keumudian nyang seulanjutnya, ureuëng nyang hana meurumpok kalon wajah Rasulullah, nyoe adalah ureuëng syik nyang hana bi iéleumé agama keupada aneuk. Geutanyoe uroe nyoe ureuëng syik lôn ka beutindak sibagai keupala keuluwarga. Ka nyoe mak? Tanyoe uroe nyoe ka beutindak sibagai keupala keuluwarga. Nyan aneuk, nyan peurumoh, wajéb tabeukali akan iéleumé aga. Geutuléh lam kitab Sab'atul Kutub, peukara nyang peurtama nyang neutanyong lé Allah bak sidroe ayah singoh bak uroe kiamat, ahlahu wa waladahu, masalah aneuk ngon peurumoh, na tabi iéleumé peue hana? Meunyoe seumpat hana tabi iéleumé hai mak, aneuk geutanyoe gohlom glah fardhu ain, ka tajak jok kuliah, ka tajak jok bak sikula-sikula manyang, singoh ituntut hak bak Allah. Ya Allah, neucok hak lôn bak sigam nyoe, bak sinong nyoe, kareuna sinong nyoe masa lam donya hana ibi iéleumé agama keupada kamoe. Cukôp weueh mak ka jatah tamong syeuruga singoh. Tapi tatkala aneuk hana tabi iéleumé agama, tanyoe-tanyoe geubahu lé malaikat lam nuraka. Nyang teurakhir saboh teuk, ureuëng nyang hana meurumpok kalon wajah Rasulullah adalah ureuëng nyang lam até gobnyan na peunyakét iri dengki, ataupun leubeh dikenal deungon SMS. Nan teupeu, susah melihat orang senang ataupun senang melihat orang susah. Gob bloe keundaraan barô, tanyoe nyang sibok. Gob bloe kulkah barô, tanyoe nyang sakét ulée. Na model peukateun nyan inoe gampông nyoe? Nyang biasa ureuëng model meunan bagaih maté. Sifeuet iri dengki meurupakan sifeuet nyang paleng baha. Rasulullah neugambarkan dalam hadis teuntang bahaya sifat iri dengki. "Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hutab." Sifeuet iri dengki dapat jipeuhabéh amal keubaikan geutanyoe, lagée umpama apui peuhabéh kayée. Uroe nyoe lé geutanyoe mak meutuwah jamaah suboh luar biasa, khanduri maulid luar biasa. Hana pre-pre tanyoe seumeujid taibadah, tapi na iri dengki nyan bék neumeulempoe tamong syeuruga. Biasa sifeuet iri dengki nyoe teujadi bak saboh profesi. Ureuëng meukat peucai sabe-sabe ureuëng meukat peucai, toke eungkot sabe-sabe toke eungkot. Meunyoe beda profesi jareueng iri keu nyoe. Contoh RBT, cemburu ku seupur bis moto Pelangi. Pakon jih 26 droe peunumpang, pakon ikée sidroe. Nyan hana surah. Dan salah saboh penyebab nyang sangat bahaya, teukeudi tanyoe mak lam até ayah na iri dengki, tawoe bak Allah singoh han seulamat iman. Geuceurita lam kitab Sirajut Talibin, sidroe ulama Allah bernama Fudail bin Iyad. Bak saboh uroe aneuk murit gobnyan sakét sakaratul maut. Meugeujak teupintat, "La ilaha illallah." Bak watée nyan Teungku meutuwah, aneuk murit Fudail bin Iyad hanjeuet geujaweueb, "La taqra hadza," bék neubaca nyoe, han ék kudeungoe. Dudoe geubaca Yasin, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin," peue geukheun, "La inni abra'un minha." Aku telah berlepas diri daripada tauhid. Lheueh geukheun nyan meumeuninggai teuk. Óh watée meuninggai aneuk murit Fudail bin Iyad, geuklik gurée geuh, "Pakon aneuk murit lôn malém? Pakon aneuk murit lôn carông?" Hana jirumpok kheun kalimah la ilaha illallah. Rupanya geuklik sabe-sabe lé gurée geuh. Bak malam keu-40 geupeulumpoe lé Allah. Geukalon aneuk murit gobnyan geubahu lé malaikat lam nuraka. Sambil geutanyong rot lumpoe, "Wahai murit lôn, pakon gata masa lam donya, óh watée lôn peuintat, han tarumpok kheun kalimah la ilaha illallah?" Peue jaweueb, "Bi salasati asya." Deungon lôn peubuet lhée boh peukara sampoe lôn han seulamat iman. Peukara nyang peurtama nyang lôn peubuet lôn han seulamat iman, lôn masa udeb lam donya peureunah lôn jieb minuman arak sithon sigoe. Nyang mana tujuan lôn jieb minuman arak kon tujuan peue laén. Lôn jak bak dokto, jipeugah lé dokto, "Idroeneuh apabila peureulée puléh peunyakét, payah jieb arak sithon sigoe." Geujieb arak demi keuseumbuhan, murka Allah. Bayangkan uroe nyoe syedara-syedara geutanyoe, tieb malam kadang-kadang bak babah ata-ata barang-barang nyang hareuem. Maka leubeh aula han seulamat iman. Peukara nyang keudua, nyang lôn peubuet lôn han seulamat iman, lôn masa udeb na peureunah lôn meusifeuet deungon sifeuet namimah, lalat mirah. Tajak keunoe tapeugah meunoe, tajak ho laén lom tapeugah meulaén lom. Gara-gara geutanyoe hai mak, paké ureuëng bak nyang na. Hana paih Teungku Imum geuchik, hana paih geuchik Teungku Imum. Paké ureuëng bak nyang na. Saboh teuk, peukara nyang lôn peubuet sampoe lôn hana seulamat iman, lôn masa udeb na lôn meusifeuet deungon sifeuet iri deungki. Mudah-mudahan tameulakée nibak Allah hai mak, geutanyoe nyang ka hadir keunoe bak malam nyoe, nyang peurtama sekali beugeubri pahala lé Allah, nyang keudua, sebagaimana keucintaan tanyoe bak malam nyoe keupada Nabi, tatem duek ateueh jalan, maka mudah-mudahan beugeubri syafaat singoh bak uroe kiamat lé Rasulul. Jadi, untuk keubeureukat acara hai mak, tabaca doa bacut, leubeh kureueng bak malam nyoe lôn peugah haba karab 2 jeuem leubeh. Ka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin.